Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila ruhi abai wa ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wa ashabihi wa man tabi'ahum mu'allimina wa khususan sayyidat alif al-Imam Abdullah al-Hadrami wa jami' al-Imam Ibn Hajar al-Haytami wa Syekh At-Tirmidzi wa jami' syuyukhina mu'allimina bi niyyati anna Allah yaj'al lana iyyana wa ya'aya wa hifdha wa bi niyyati anna Allah yubarik lana في مجلسنا هذا وفي مسجدنا هذا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اهدنا الصراط Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah ala nikmatil imani wal islam wa kafa biha min ni'mah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa azim wa karim wa majid ala habibina wa syafi'ina qurrata a'yunina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnata wa iqtada bihuda amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah atas nikmat iman, nikmat Islam, nikmat menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan segala nikmat Allah yang lain sehingga kita masih diberi kesehatan yang baik, kesempatan dan lain sebagainya saged sae dalam menjalankan ibadah, saged sami-sami iktikaf teng masjid niki kita nerusaken sak mangke kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah. Masih keterkaitan kitabus shalah akan tetapi saat ini kita membahas tentang makruhatis shalah. Faslun fi makruhatis shalah. Kita membahas sak mangke niki tentang hal-hal yang dimakruhkan dilakukan ketika kita sudah melaksanakan sholat ataupun sebelumnya. Niki ada beberapa hal yang dimakruhkan. Makruh niki kan artinya semisal kita tinggalkan malah dapat pahala, tapi lek dilampahi nggih mboten dosa. Tapi nggih mboten apik pada dasarnya ngoten lho nggih. Kirang sae. Lebih baik napa? Dihindari. Hal-hal yang makruh niki lebih baik dihindari. Bahkan ada beberapa hal yang makruh yang ada di sini nanti nggih. Niku kalau dilakukan tujuannya cuma untuk main-main, nggih, salate bisa bermasalah. Ngoten lho. Kalau sebelumnya kita akan membahas tentang syarat-syarat salat, nggih. Syarat-syarat salat, nggih, termasuk menapa? Salat harus punya wudu, harus menjaga suci tempat, badan, pakaian, nggih, harus menghadap kiblat, nggih. Kemudian salat niku harus mboten kakean napa? Mboten angsal mangan, gak oleh ngombe, gak oleh akeh gerak, nggih. Mboten angsal ngomong dan lain sebagainya. Nah, saat ini kita membahas tentang makruhnya sholat. Ngoten lho nggih. Sing pertama dirasi musannaf napa? Yukrahu al-iltifat biwajhihi. Makruh nggih. Seseorang yang sholat niku makruh. Dia niki menoleh, tapi menoleh dengan wajahnya sekaligus. Al-iltifat biwajhihi. Nggih, noleh kali wajahe. Ngoten lho. Entah niku noleh ke kanan, ke kiri, noleh ke atas misal nggih, ataupun misalkan noleh ke belakang. Misalkan saged kaya napa? Burung hantu ngoten nggih, kepalanya bisa memutar 90 derajat ke belakang nggih, 180 derajat nggih, ke arah belakang semisal nggih. Ada orang lehernya elastis sehingga bisa noleh ke belakang. Lho, noleh kaya ngoten niki makruh. Niki noleh tanpa nolehnya niki napa? Dada. Ngoten lho nggih. Nolehe hanya nolehnya kepala. Kepala nggih otomatis kan dengan baik matanya niki dibuka ataupun matanya dipejamkan. Noleh ngoten tok nggih. Noleh kanan, noleh kiri, ngoten lho nggih. Niku hukumnya makruh. Semisal di kanan niki wonten tiang nggih. Nah, bukan dalam kondisi terpaksa, ngoten lho nggih. Semisal jenengan sholat tapi kepingin roh sing sholat ndek jejerku niki sapa? Pada dasarnya kan mboten perlu kita ngerti. Pokok kudu wedok lek lanang nggih, pokok kudu wong wedok, kudu wong membahayakan ngoten mawon nggih. Kan ndak ada hajat berarti nggih. Kita semerap sholat sing ndek pinggir niki
ya suarane ya lanang koyoke, tapi kita nggak ada tonggo suarane mirip siji niki sing sapa ngoten lho nggih semisal nggih. Terus kita noleh ngeten nang arah kanan semisal atau ke arah kiri untuk melihat sapa ndek pinggir niki. Sedangkan kita dalam kondisi salat. Lho hukume noleh ngeten niki makruh. Illa li hajatin, kecuali kalau memang ada hajat, ada kebutuhan. Semisal dengan dipasrai nggih, kita niki dipasrai ngeramut arek cilik. Ngoten lho nggih. Lek gak ditoleh nggih kuwatir, ngoten lho nggih. Tapi lek ditoleh kok salate yo keganggu nggih. Kita salat di rumah semisal nggih. Salat teng griya, Allahu Akbar wis salat dipasrai arek cilik. Kok krungu swara kaya wesi logor. Niku lading apa sendok semisal nggih. Apa benda lain. Nah, kuwatir nggih. Noleh dengan mata melihat. Tapi kan ada hajat, ada kebutuhan. Lek koyo ngene karena ada kebutuhan, noleh tidak makruh. Tapi kalau tidak ada kebutuhan nggih, salat kita disuruh untuk konsentrasi nggih. Termasuk dawuh Nabi Muhammad niki, kita dilarang noleh niki bukan cuma akal-akalan ngoten nggih, iku cek khusyuk dan lain sebagainya. Tapi karena nggih Nabi Muhammad yang melarang seseorang untuk menoleh. Terus Nabi dalam masalah noleh nggih. Noleh niku ikhtilasun nggih. Huwa ikhtilasun yahtalisuhu syaiton min sholatil abdi. Niku adalah ikhtilas napa? Disamber, diganggu, ngoten lho. Diganggu dengan cepat oleh setan nggih. Salatnya seorang hamba. Sehingga orang niki di napa? Jenenge setan nggih. Setan ini kan mencari-cari kesempatan. Ada celah sekecil apapun nggih dia gunakan celah tersebut untuk menggagalkan. Pada dasarnya nggih lek cara salat seorang niki sempurna, dia bermaksud untuk menggagalkan kesempurnaan salatnya seseorang intine. Lek wonten tiyang gak salat niku diganggu setan, tujuane ya aja salat ngoten. Tapi lek wonten tiyang sing salat gangguane setan. Sing paling gampang ngoten lho nggih. Setan niku mboten ngenteni wis aja salat ngoten. Tapi ngenteni kesempatan sekecil apapun ada nggih pasti dia masuki. Termasuk menolehkan membuat orang niki noleh melihat hal lain. Dirose Nabi ngoten. Dadi nggih karena ada kesempatan ngoten lho. Dirose anu kan karena ada kesempatan apa? Kejahatan nggih terjadi bukan karena niatan saja ngoten lho. Setan niku nggih sak niate sak golek kesempatane. Dadi ana kesempatan kecil kaya wau nggih saged noleh kali setan kita ditolehaken. Kecuali barang nggih. Kecuali lek dia niki noleh tapi dulinan. Ngoten lho nggih. Noleh semisal nggih karena joget, nggih krungu musik teko ado nggih. Pas musim mantenan krungu musik sing disenengi semisal nggih. Pas salat di masjid. Dadak ndase noleh ngeten lho semisal ya. Atau kita seneng sholawatan, tapi biasanya pas sholawat niku senengane yo noleh ngoten lho nggih. Kumpule kali sing noleh nggih, gerakan tangan-tangan ngeten noleh kanan kiri semisal. Pas salat wonten krungu masjid lain maca sholawat semisal nggih. Masjid lain soalnya wis mari jamaah atau sik durung jamaah nggih. Nah, krungu sholawatan. Dadi nek sholawate kita seneng qasidahe terus kita noleh. Nah, tapi noleh cuma dulinan. Kita sadar pada dasarnya, mboten lali, mboten nopo, sadar sesadar-sadarnya cuma wis mek gawe dulinan ngoten tok. Timbang nganggur salat meneng wis tak noleh ae lho. Lek noleh kaya ngeten nggih, sengaja karena dulinan ngoten lho nggih. Karena dulinan nggih, bukan karena lupa, bukan karena lupa sedang salat nggih. Karena dulinan niku salate saged batal ngoten lho nggih. Niku lek wajahe tok ngoten lho nggih. Wau kan dirose yukrahul iltifat biwaji. Makruh kita menoleh dengan wajah nggih. Dan juga menghilangkan khusyuk kita nggih. Hadis lain wonten la yazalullahu muqbilan 'alal 'abdi fi sholatihi ay bi rahmati wa ridahu malam yaltafit fa idzal tafata insarafa anhu. Allah niku senantiasa menghadap, maksudnya menghadap seorang hamba dalam sholat hamba. Maksudnya menghadap niku Allah senantiasa memberikan seorang hamba tadi niku rahmat dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala selama dia tidak noleh. Ngoten dirose. Kalau dia sudah noleh noleh nggih, maka insarafa anhu, rahmati Allah akan ditarik. Ngoten lho nggih.
Nggih, karena niku menghilangkan kekhusyuan intine. Nggih, noleh ini kan bisa jadi menghilangkan kekhusyuan. Sak kepingin-kepingine kita nggih, pas salat kepingin ningali sarunge koncoe kita sing ndek ngarep mriku nggih, rodok kanan nggih. Nek ndek ngarep lak karek motoe tok saged ta. Lek ndek sebelah kanan rodok ado niki butuh noleh. Sak kepingin-kepingine kita nggih, gak usah noleh. Diusahakan mboten noleh. Semisal nggih jenenge salat kali tiang kata. Kadang tiang niku nggih lali HP ne gak dipateni. Lho, HP ne muni nggih, nggih cenderung kita niki kepingin noleh nggih. Sak iso-iso nggih aja ikut-ikutan noleh, ngoten lho. Jangan ikut noleh juga. Semisal wonten tiang sing noleh nggih, aja menderek efek noleh nggih. Nek jenengan kumpul wong akeh wonten tiang noleh nang pinggir, meskipun gak ono apa-apa lho nggih. Kan pasti melok-melok. Nggih, kita ikut-ikutan noleh nggih. Reaksi wis padha penasaran nih. Padahal mari didelok ya mek dalan ngoten tok. Nah, niku lek teng nggen biasa bukan sholat terserah nggih. Tapi kalau dalam sholat nggih diusahakan sebisa mungkin menahan diri jangan menoleh. Ngoten lho nggih. Bagaimana kalau kita niki ngelirik nggih. Lek ngelirik bukan noleh nggih. Lek ngelirik niki masih ndak masuk kategori makruh. Tapi nggih kurang apik kalau tanpa hajat. Ngoten lho nggih. Lek ngelirik nggih. Kemudian yang tidak boleh niku kan seperti kemarin nggih, menoleh dengan dada kita. Dada kita tolehkan, kita hadapkan ke arah selain kiblat. Sedangkan kita masih dalam kondisi sholat. Niki nanti sholatnya jelas batal. Kalau wajahnya saja mboten masalah. Kalau hanya wajah. Atau seperti contoh kemarin, semisal ketika ada seseorang tamu semisal mau masuk ke rumah kita, kita sholat sunnah. Kemarin kan idana bau syai'un falyusabbih, kita dianjurkan untuk baca tasbih kan. Kalau ingat sesuatu ataupun mengingatkan sesuatu. Misal kita ngilingno ambek maca subhanallah imame rada ado. Subhanallah noleh ngeten nggih. Semisal tanpa hajat. Lek kita ngomong subhanallah imam pasti krungu meskipun ngadep ngarep nggih. Noleh saged makruh. Subhanallah sunnah, noleh makruh. Ngoten lho nggih. Kecuali lek imam boten mungkin krungu kecuali kalau kita menghadapkan wajah ke arah imam. Kita sholat di pojokan mriko. Sing makmum dek mriki gak ono sing sadar imame ada kekeliruan semisal. Terus kita maca subhanallah. Suarane gak tapek banter kita nggih. Isoe rada krungu nang imam niku ambek noleh karena hajat boten masalah. Ngoten lho. Niku yang pertama nggih. Makro kita menolehkan wajah kita, menghadapkan wajah kita ke arah selain kiblat intine. Yang kedua, waraful basor ilas sama, mengangkat mata, mengangkat pandangan ke arah langit, meskipun teng jero masjid. Di jero masjid kita ndelok langit nggih, gak ketoke tembok nggih. Tapi kan ke arahnya, ngoten lho nggih, ke arah langit, ke arah atas. Sedangkan sholat kita niki sunnah menghadap tempat sujud. Tidak sunnah menghadap yang lain kan. Sunnahnya sholat kita niki menghadap di tempat sujud. Maksudnya di tempat sholat kita. Niku sunnah menghadap kita, menghadapnya mata kita. Jadi untuk diangkat ke arah langit, bahkan lek tirose ulama ngangkat kepala juga meskipun ambek merem wau. Sami kan iltifat ngangkat ngeten tapi nang arah langit pas sholat nggih makruh. Ngoten. Atau saderenge salat sampean ngangkat ngeten dhisik Allahu Akbar. Iki sami mawon. Ngoten lho. Meskipun langit niki kiblate doa. Ngoten lho nggih. Langit ini lak kiblate doa. Nggih. Sampeyan lek ndonga lak ya Allah ambek ngadep langit. Niku kalau di luar salat gak apa-apa. Ngoten lho nggih. Kalau di luar salat. Kita sering kan ngelihat napa guru-guru kita semisal nggih. Dongoe kadang-kadang ya khusyuk ke arah bawah, kadang khusyuk ke arah langit nggih. Karena di luar salat nggih mboten masalah. Ngoten lho nggih. Tapi kalau di dalam salat hukumnya makruh. Makruh tadi lho nggih. Salat tidak sampai batal tapi nggih.
Tapi nggih makruh. Makruh niku nggih sebaiknya ditinggalkan wau. Mengangkat mata pandangan ke arah langit nggih. Niki hukumnya makruh nggih. Dan niki juga berdasarkan hadis Nabi nggih. Nabi Muhammad niki mengatakan ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila sama' fi sholatihim. Apa tingkah laku seseorang? Kenapa tingkah laku seseorang niki suatu kaum nggih yarfa'una absarahum. Mereka kok mengangkat mata mereka ke arah langit, ngoten. Tirose Nabi ke arah langit dalam salat mereka nggih. Fastadda qauluhu fi dzalik nggih. Bahkan Nabi ucapannya diperkuat lagi nggih. Sehingga beliau mengatakan layan tahiyanna an dzalik aulatukhtafanna absaruhum. Latukhtafanna absaruhum. Hendaklah mereka niku menghentikan perbuatan mengangkat mata ke arah langit, lek enggak nggih napa? Cara motoe saged disamber, tapi maksudnya niki bukan moro-moro motoe ilang pandangan, ngoten lho nggih. Maksudnya niki larangan yang sangat kuat dari Nabi Muhammad. Ojo ngangkat temenan, lek cara kita maknai nggih, murati jangan sekali-kali, jangan memandang ke arah langit ketika dalam sholat. Sholat guys ningali tempat sujud. Niku lebih baik dingkluaken kepala. Kita kan sholat sunnah menundukkan kepala, mata melihat ke tempat sujud. Niku hukumnya sunnah. Jambo tenang pundi-pundi juga. Sholat kita pun khusyuk insyaallah, konsentrasi. Secara zahir kita berusaha, insyaallah nggih batine ngikuti insyaallah. Niku yang kedua nggih. Yang ketiga teng mriki, waqafu sya'rihi au thawbihi. Makruh bagi seseorang, tapi niki ken balike orang laki-laki. Nggih. Wong lanang nopo angsal ndawakno rambut? Lek jawabane nggih, selama tidak niru perempuan intine nggih. Tapi niku pun nggih melihat kondisi, ojo moro-moro zaman sakniki sampean wis tak dawakno nggih. Niki semisal mawon, lek kita mboten usah lah nggih. Soalnya kan ono tujuan sing macem-macem biasa lek kita ndawakno rambut di zaman ini, ngoten lho nggih. Tapi lek sampean atau ada seseorang memang rambutnya panjang, laki-laki nggih, laki-laki rambutnya panjang. Semisal panjangnya segini atau seleher semisal nggih. Boten sampai dawa nemen intine. Segini atau seleher atau setelinga semisal nggih. Seperti rambutnya Nabi semisal nggih. Niku lek lanang niku makruh juga dia niki mengikat rambutnya. Dikuncir, ngoten lho nggih. Digelung, dikuncir, dinapakaken malih. Dijepit, lek jepit niku cenderung dipakai oleh perempuan, hukume nggih nyerupani wong wedok niki haram, ngoten lho nggih. Nek wonten tiyang lanang kok ndamel napa? Ikat rambut bentuke Hello Kitty, kan nggih kita memandangnya niru wong wedok nggih kan. Ada orang laki-laki ngikat rambut pakai jepitane perempuan. Kita nggih teko mburi menganggap wong wedok, padahal didelok ngarep ya brengose ya tebel, ngoten lho nggih. Lah kalau ada orang laki-laki rambutnya panjang, mboten dilarang, tapi nggih wau nggih tergantung kondisi pokoknya. Semisal dia niki memang rambutnya panjang sak menten, kan wonten tiyang rambut panjang sak menten ada nggih. Meskipun napa rambutnya sak mene ana nggih. Niku makruh kalau diikat, dikumpulkan. Ikat niku baik pakai tali, pakai karet, ataupun misalkan dimasukkan ke kopiah ngeten. Rambutnya dawa dilebokno nang kopiah. Nggih. Cek gak ketara lek dawa. Nggih. Atau dikuncir dhisik, digelung, terus di kopiah dilebokno. Napa rambutnya dimasukkan di dalam kopiah. Niki lek wong lanang makruh. Kenapa? Nggih. Atau yang kedua, au saubahu, atau pakaiane. Wong lanang bisa niki. Atau kelambine niki dilempit sampai mendhuwur mriki. Kelambine dawa di unggano sak menten.
Misal salat niki diangkat sakmene, ret. Nah, ngeten lho. Sing niki pisan atau celana di dhuwurna. Nggih, celana diangkat, celana levis wis tak angkat sampai betis, sampai napa? Saya angkat. Niku hukume makruh. Soalnya kali Nabi dua hal niku dilarang. Dan tujuannya kenapa? Nggih, tirose Nabi dua hal niku disuruh melepaskan agar rambute sak kelambine ikut sujud. Ngoten lho. Dadi lek sujud kan terkena tempat sujud atau nglembreh intine. Nah, niki tirose Nabi ngoten. Niki kalau orang laki-laki, lek perempuan nggih jelas mboten sami. Perempuan kan memang rambutnya nggih kebanyakan digelung, ngoten lho nggih. Dikoncet, digelung nggih. Niki khusus laki-laki. Perempuan pun juga tidak mungkin menyingsingkan lengan baju atau celana atau nggih atau celana. Intine nggih. Dadi nggih makruh ngoten lho nggih. Dadi lagi kita ndamel klambi pas salat ongkep ngoten nggih atau kita gaya bajunya niku di kan wonten ya biasanya klambi dawa di lekuk nggih sampai dhuwur lho niki pas salat dilepas dulu nggih mari salat sak karepe. Ngoten. Pas ketika salat kita lepaskan intine. Atau lek zaman singen kan ada orang niki lengan bajunya panjang. Nggih, napa? Lebar. Zaman singen. Lengan bajunya lebar karena tujuannya untuk menyimpan barang kadang-kadang. Ngoten lho nggih. Untuk sae lah bisa karsarane ngoten lho ndek jero e. Niku teng Arab nggih wonten, teng Cina kan ono biasa ya. Di Arab nggih wonten. Ngetenane dawa terus ada saku di dalamnya. Nyimpen duit, nyimpen apa lho. Biasanya ada sebagian yang nyimpen di pakaian. Semisal wonten tiang lanang, kelambine nggih lebar. Semisal nggih. Semisal mawon. Niku pun nggih makruh kalau diikat ndek dhuwur niki. Wis tak ikat ya gak ganggu salat. Kecuali lek dia cuma pakai baju satu mrikine lebar. Lek gak diikat ketok aurate. Ngoten tok. Tapi selama ndak nggih sunah dilepaskan. Ngoten. Niki keterkaitan kali kafu syarihi au thaubihi. Kula mboten mendukung wong sing rambutnya dawa tapi nggih. Nah, tapi nggih niku semisal ada orang laki-laki rambut panjang nggih. Niku nggih tadi dilarang untuk mengikat intine. Bahkan wonten sebagian sahabat niku lek wonten nate sahabat ningali sahabat lain nggih nglampahi kaya ngoten nggih. Rambutnya dikuncir niku jenenge sahabat amar ma'ruf nahi mungkar. Sahabat sing salat rambutnya dikuncir niki langsung dicopot kuncirane. Ngoten lho nggih. Meskipun ken resiko nggih setelah salat diprotes kasarane. Terus diterangno tapi dulu Rasul ndak kayak ngeten. Rasul melarang orang ketika salat mengikat rambutnya. Tilek jenengan gak ada konco, ketepaan rambutnya pas dawa lanang, tapi pas salat kok dikuncir, saged ngelingaken nggih, diingatkan. Sebaiknya ndak dikuncir. Lek kopiah nggih langsung damel kopiah, rambutnya ditaruh di belakang. Biar kalau sujud ndak ganggu dahi, ngoten tok. Ngoten nggih. Lek gak damel kopiah kan bisa jadi dahi niki tertutup rambut. Jadi nggih rambutnya dimburino kabeh, tutupi kopiah. Ngoten. Semisal agak panjang. Ngoten lho nggih. Niki makruh yang kedua nggih. Atau tadi umumnya kita nggih duwe klambi, klambine dilipat. Atau celana dilipat. Lek salat wis diculaken mawon kabeh. Tanpa dilipat. Kemudian yang keempat teng mriki nggih. Wawat uyati ala famihi bila hajatin. Makruh kita niki meletakkan tangan di mulut tanpa hajat ataupun yang lain. Ngeletakkan sapu tangan atau zaman roto modern sapu tangannya dibaringi tali, dadine masker. Misal gitu. Nutup mulut dengan masker, nutup mulut dengan apa? Bahkan dengan tangan kita pas salat. Niku hukumnya makruh. Kalau tidak ada hajat. Lek wonten hajat mboten masalah.
Semisal mulut kita niki kok ketepaan pas mambu nemen karena ada nopo gangguan pencernaan semisal nggih wis disikati ndamel pengharum mulut kok keluar nopo abape niki tetep gak enak ngoten lho nggih. Dan kita niki menjaga tonggo salat kita niki biar tidak terganggu dengan bau mulut kita nggih. Lha niku ditutup mboten masalah ngoten lho. Karena ada hajat, ada kebutuhan nggih. Tapi kalau tanpa hajat niki hukumnya nggih makruh wau. Atau nutup tangan ngeten moro-moro. Contoh hajat lain apa? Semisal kita niki menguap nggih, angop. Nggih. Angop niki lek tirose Nabi kan at-tasaub minasyaiton. Ngoten lho. Setan niki seneng kasarane. Lek teng hadis Nabi tiang menguap kalau tidak ditutup. Ngoten lho nggih. Kalau tidak ditutup niki menjadi kesempatan setan untuk masuk ke dalam. Niku ulama wonten khilaf. Niku setan ini bener-bener melbu napa mek gangguan setan sing masuk. Wis intine wonten khilaf. Wonten sing ngucap ya setan ini bener-bener masuk kalau tangan kita tidak diletakkan di mulut atau kalau mulut kita niki dibuka. Ngoten lho. Apalagi kalau kita ngucap wah ngoten lho. Nah, apalagi kalau semacam niku. Karena nggih dilarang. Kembali lagi niku dilarang. Terus ketika sholat nopo? Nah, dalam satu hadis nggih, innallaha yuhibbul utas wa yakrahu tasaub. Allah niku mencintai wahing dan gak nopo? Tidak menyukai at-tasaub, angop. Ngoten. Fa idza atasa fa hamidallah fa haqqun ala kulli muslimin sama ayyushamitahu. Kalau ada orang muslim niki wahing, terus sing wahing niki nggih yang bersin dia mengucapkan alhamdulillah, maka orang muslim lain yang mendengar ucapan alhamdulillahnya tadi niku sunnah untuk mendoakannya. Nggih. Doakane napa? Yarhamukallah kan nggih. Kalau kita dengar wong liya niki wahing, dan dia niki ngucap alhamdulillah, sunnah bagi kita mendoakan yarhamukallah. Terus dia juga sunnah doakan kita kembali yahdikumullah wa yuslihu balakum. Nggih. Niku hake wong muslim ndongaaken tiyang wahing niku hake wong muslim. Dengan syarat wau yang wahing yang bersin mengucap alhamdulillah. Tapi lek sing wahing niki ngucap gak kena nggih. Lek ngucape malah kudu alhamdulillah malah meso kadang-kadang. Lah niki hak kita untuk mengingatkan dhisik. Nggih. Aja langsung didongakno ngoten lho nggih. Dielingno sik. Nggih. Atau donga liyane. Muga-muga lambene dikei hidayah semisal. Terus lek wonten tiyang wahing ngoten lho nggih. Atau kita niki bersin, kita niki sunah alhamdulillah. Ana sing ndongakno, ga ana sing ndongakno nggih maca alhamdulillah. Kalau ada yang mendoakan yarhamukallah ya kita balas doa yahdikumullah wa yuslihu balakum. Ngoten. Hafal insyaallah sedanten lah hafal lah. Wis jelas wahing kabeh rata-rata nggih. Musim dingin wingi barang nggih. Nah. Niku nggih al utas min yakra napa? Yuhibbul utas nggih. Allah yuhibbul utas. Lek tasawuf napa? Fa wa amma tasawufu fa inna ma huwa minasyaiton falyaruddahu mastata'a. Tapi kalau wahing niku minasyaiton dan dia hendaklah mencegahnya sebisanya. Napa langkah pertama yang mencegah ketika dia sholat? Apalagi ngeten balik. Apalagi kalau sampai dia mengucapkan ha nggih. Lek tirose Nabi fa idza qala ha dhahika minhu syaiton. Lek wonten tiyang angop kok sampai ngucap ha semisal nggih. Niku setane guyu-guyu. Niki wonten beberapa kiai sing kula sumerap nggih. Niku lek nggih jenenge angop nggih. Lek kiai-kiai lak rata-rata biasae turune mek sekedap nggih kadang. Turune bengi mek dilut, tangi bengi, yen sobo wis kegiatan malih, isuk kegiatan sampai awan turu dilut nggih kegiatan maneh sampai bengi malih. Umume lak ngoten kadang-kadang nggih. Karena lek ada kalau ada orang semacam niku biasanya ngantuknya lak nemen nggih. Jadi kemungkinan besar pasti angop. Nggih, pasti menguap.
Tapi nggih jenenge wong duwe ilmu ambek sing mboten nggih. Lek tiyang duwe ilmu kan napa? Karena tidak bisa ditahan, dadi ucapan hae niku diganti kali Allah ngoten biasa. Dadi pas ngantuk nemen, pas wangope nemen gak bisa ditahan nggih. Genti Allah langsung dibuanterno Allah ngoten. Tapi selama bisa, lek dirose Nabi, selama masih bisa ditahan, nggih ditahan. Cara nahane ya napa? Lek dalam salat. Kita tahan mulut kita niki jangan sampai terbuka kalau bisa. Nanti digigitno ngoten lho kira-kira. Pas kate angop ngeten kira-kira. Tapi kalau ono suarane nggih. Iki contoh mawon. Jadi terusin Nabi fal yarudda, hendaklah ditolak. Angop niki ditolak sebisanya. Lah nolak ya napa? Kan enggak bisa, kadang-kadang guys alami kan nggih. Bisanya kita nolak nggih, kudu di tapi rada angel. Tapi saged nyoba nggih lek pas angop berusaha digigitno ngeten. Nah, niku pasti mulut tertutup nggih. Paling yang terbuka beber kita. Lek gak biasa. Ngoten lho. Niku langkah pertama. Lek mboten saged nggih ditahan ambek tangan. Maksudnya ngoten lek iso ditahan ngeten misalkan nggih. Tahan untuk tidak terbuka maksudnya ngoten lho. Lek bisa ditahan ambek tangan nggih ditahan. Lek mboten saged nggih ditutup kali tangan. Nah, lek dirose Imam Ibn Hajar nutupe kali tangan kanan apa tangan kiri. Niki tirose beliau sama saja. Lek pas menguap kita niki sunnah semisal tidak bisa kita tahan sunnah menutup mulut baik dengan tangan kanan ataupun tangan kiri. Apakah harus dengan punggung tangan? Boten. Sing penting ditutup. Bahkan sebagian ulama niku tangan kanan. Kenapa kok tangan kanan? Kok mboten tangan kiri? Padahal anggap nggih yang dikeluarkan karbon dioksida. Soalnya dengan tangan kanan, lah tujuannya kan bukan mencegah ataupun bukan mengambil kotoran. Tujuan kita meletakkan tangan di mulut ketika menguap niku adalah menolak setan. Tangan kanan niki dari satu sisi lebih kuat, nggih kan? Nggih. Dalam segi membela diri. Nah, dadi ne wonten sing menyatakan nggih dengan tangan kanan. Tapi tetap sami mawon, jenengan gawe tangan kanan atau tangan kiri ketika menguap niku hukumnya sami mawon. Hukum sama-sama sunnah. Lek mboten ditutup nggih wau tirose Nabi, setan akan masuk ke dalam tubuh kita. Baik masuk tadi secara hakiki ataupun secara maknawi tadi. Ngoten nggih. Ataupun kita nggih jenengan-jenengan sing kerjoe rada abot, kemungkinan nggih pasti angop. Nggih, kemungkinan. Ngoten. Alasan lain angop niki kan menyebabkan futur, menyebabkan napa? Kendo, males. Nggih, gara-gara angop niku kita umume bisa lebih males daripada kondisi sebelum menguap. Ketika mari angop nggih kepingin wis motoe tambah abot, anue tambah ngene lho. Tapi sebelum menguap lho, agar tidak terjadi juga nggih ditutup mawon, ngoten lho nggih. Jadi lek menguap kita tutup dengan tangan. Bahkan ketika di dalam sholat. Ngoten lho nggih. Yang tadi asline nutup tangan di atas mulut ataupun menutup mulut dengan tangan niki hukumnya makruh, tapi kalau menguap hukumnya malah sunnah. Nutup dengan tangan. Niki kalau tidak mampu ditahan wau lho ya. Kalau mampu ditahan nggih ditahan, kalau tidak mampu baru kita gunakan tangan kita. Ini yang nomor 4 nggih. Nomor pertama wau noleh dengan wajah ke arah kanan kiri atau misalkan ke belakang, hukumnya makruh kecuali ada kebutuhan. Kemudian yang kedua mengangkat mata ke arah langit. Yang ketiga niku menyingsingkan mengikat rambut kali menyingsingkan baju. Yang keempat niku meletakkan tangan di atas mulut atau menutup mulut dengan tangan tanpa hajat. Terus yang kelima, wa mashuhu bari jabhatihi, mengusap debu yang ada di keningnya.
yang ada di dahinya. Mengusap debu yang ada di dahi. Niki tirose hukume makruh. Ngusap debu. Ya alhamdulillah lek masjid kita gak ono debu pun divakum kabeh insyaallah. Kali Pak Jo apa Pak Agus niki. Atau Iqbal niki bae nggih. Kan wis di vakum nggih. Dadi insyaallah lek jenengan golek debu ndek mriki gak ono, kecuali lek salat ndek jaba. Ngoten tok nggih. Tapi semisal kita sholat dalam kondisi pas kering kayak ngeten, angin gede, debu ada di tempat sholat kita, ngoten lho nggih. Terus kita sujud, pas tangi kok ada debunya, ngoten nggih. Di dahi kita ada debu. Niku pas sholat nggih makro dulinan tangan untuk membersihkan debu ini. Kecuali kalau debunya terlalu banyak dan kita niki tidak bisa sujud dengan sempurna karena adanya debu. Ngoten lho. Karena misalkan kita sujud debune wake, sedangkan kita niki keringete nemen, otomatis pas sujud debu niki pasti nempel di sini. Kayak tepung ngoten. Katakanlah semisal kita bayangkan debu niku tepung, kan pasti jedet ngeten warnai coklat, kena debu misalkan kayak warnai putih, dadine putih semua. Nah, bagaimana? Padahal kemarin syaratnya sujud niku tidak boleh ada penghalang di dahi kita. Karena kita butuh diusap ngeten nggak apa-apa. Tapi kalau tidak butuh, debunya cuma sedikit, kita kroso ono debue. Niki napa makro kita hilangkan sampai selesainya sholat. Ngoten. Tapi kalau butuh nggih wau dibersihkan. Balik malih kalau butuh boleh, kalau ndak butuh makro untuk membersihkannya. Termasuk sing niki nggih. Berikutnya niku wataswiyatul hasa fi makani sujudi. Makruh pas salat niki. Kita meratakan kerikil di tempat sujud kita. Nah, dan niki perlu diingat juga zaman dahulu. Zaman Nabi Muhammad masjid tidak ada karpet koyo ngeten. Mboten ono tekel. Lantai ini tidak rata koyo lantai salat musola kita sing disemen ambek semenan mboten koyo ngoten nggih. Lantene nggih dari tanah. Ngoten. Mboten dilapisi napa ta napa nggih. Mboten gawe tikar dan lain sebagainya. Nggih kadang-kadang wonten damel semacam istilah kita saniki ngomongnya sajadah. Zaman singen sajadah nggih ndak harus sajadah sing tuku ngoten niku nggih. Pokok gawe kain dianu nggih. Tempat gawe salat ngoten lho nggih. Sebutane nggih sajadah nggih untuk kita sakniki. Nah, terus zaman Nabi niku karena tempat salate niki dari tanah otomatis banyak kerikile, banyak batu kecil-kecil. Niku ketika salat nggih makruh pas sujud untuk berseni ngeten diratakno dhisik. Cek gak loro bathukku tak ratakno. Ngoten lho nggih. Karena niku kenapa kok mboten asal? Mungkin menghilangkan nilai tawaduk kita kepada Allah. Wong kita sik salat niki kita untuk merendahkan diri kepada Allah, ngoten nggih. Mosok pantes pas kate sujud ana gangguan setitik dulinan, ngoten lho kasarane lho, koyok dulinan, ngoten lho. Yo jenengan bayangno lek pas ndek ngarepe presiden upacara ngoten, masih gatel nggih gak oleh garuk-garuk, ngoten lho nggih. Nate ningali tiyang pas kibraka ngoten niki, moro garuk-garuk dhewe. Kepanasan keringetan jupuk napa sapu tangan dilapi. Kan mboten ana nggih. Nah, dadi pas salat niku lek wonten napa ndek sujud nggih sebaiknya ndak diapa-apakan ya. Kita pas salat beto pulpen, pas sujud logor, nggih wis jarno ndak usah dicupuk dilepokno kesak. Kecuali lek HP niku, HP ganggu wong liya nggih. Semisal nggih HP-ne muni maksude, ngoten lho nggih. Atau wonten sesuatu napa dalam salat nggih. Semisal pas nggih biasa arek cilik, penggaweane arek cilik kepin rada sempurna kadang kan nggih. Sajadah niku saged digambari kadang kan ya. Nah. Dadi pas kate sujud diberseni gambare dhisik dibusek nek sajadahe nggih. Terus dia sujud, mungkin tangi disret siji untuk rakaat siji, mungkin tangi rakaate loro lho semisal nggih.
Niku pas berseni ngeratakno sajadah kan nggih sami mawon, ngoten lho nggih. Meratakan kerikil ketika sujud. Padahal wow, salat niku dibutuhkan kita untuk tawadhu, nggih, merendahkan diri, khusyuk di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Alasan lainnya kali Nabi dilarang juga. Ngoten lho nggih. Napa alasan lek teng hadis? Idza qama ahadukum ila shalah fa inna rahmatu wajihuhu fala yamsahul hasa. Kalau kalian niki sedang melaksanakan salat, maka ketahuilah nggih, sesungguhnya rahmat niku menghadap ke orang yang salat. Nggih, rahmate Allah niku menghadap ke orang yang salat, menuju ke orang yang salat. Karena rahmate Allah niki turun ke orang yang salat, fala yamsahul hasa. Maka jangan mengusap kerikil dirasi Nabi, jangan mengusap, jangan meratakan pada dasarnya, jangan meratakan tanah ataupun kerikil yang ada di tempat sujudnya. Karena lek ngoten kan ganggu rahmat turun wau, dia gak konsentrasi lapo dikei rahmat. Cara tiyang ngekei gaji lah ngoten nggih. Dia gak berhak untuk bonus, nggih. Dikongkon ngene kok nglakoni pelanggaran ya saged di ilangno kan. Salat ngoten maksudnya. Jadi kalau kita ada apapun ketika salat sujud semisal napa? Napa semisal nggih apapun yang ada di tempat sujud kita nggih sejarno pokok mboten diganggu salat kita. Ngoten tok nggih. Wal qiyam ala rijlin. Kula kinten cukup sak monten riyen nggih. Niki makruh dalam sholat yang sebaiknya ditinggalkan. Ya mugi-mugi mawon kita tambah hari tambah saya sholat kita, nggih tambah sadar dalam sholat ada yang sunnah ada yang makruh. Semoga nggih kita selalu ingat melaksanakan yang sunnah dan berusaha meninggalkan yang makruh bahkan yang haram nggih dalam sholat kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallim. Allahumma inna nas'aluka lana wa liwalidina wa ikhwanina wa akhatina wa azwajina wa auladina wa dzurriyyatina wa masyayikhina wa mu'allimina talamidina ashabina minan ni'mah tamamaha wa minal ismah dawamaha wa minar rahmah syumulaha wa minal aif wa minal aish ragada wa minal umri asada wa minal ihsana tama wa minal inama amma wa minal fadli adaba wa minal lutfi anfa. Allahumma rizukna wa iyyahum fahman nabiyina hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.